Kedamtang ningkan 24 sose aphrang akesarsar atum angbong esonsonni alamthe kachetonte ajok rongrup kachekak mate kacheplak nangdokoklo. Labangso ajok puthot kachingrum thu asai kedeng ponthu. Rongrup kachekak mate kacheplak lake isi kemesen angthek kali. Lapen ajat asai mungle deng pon sitame katora dovek. Lapusonsi Langhin constituency keparlo B Ingti arong tame kedamtang ningkan 24 aphrang kachekak mate kacheplak kedokok ajok rat asai kedeng pon along masap akatora dokok titi. Lasi kedamtang alam ke kedamtanglo pu matha ponsi puthot non ove kimi apor ahut abangke kai ateng kai amang ason chingrum rapet pen jat asai amungle do pusitame ansose klem me dam me nangji pura B Ingti arong asar Bidya Sing Ingti ahem mate Pharla along kachingrum amei ingsamjin pen pedoponlo. Lapente labangso kachingrum amei along non ephrang kevangji chojun choku adam asar lapente ajat asai le rong pen deng pon tame nangcherap chetodun lapu pusi kachepo-okdun don 19 atum chechak pon. Nelitum aphrang ke hapunasi chevarlo, la non abang ke non ke neke la Ingti arong Bidya Ingti atum arong si chevardun thippo pusi neli lamthe pen kipulo. Madak nangchorolo karju apot lasi. Ho laso 2012 aningkan pen non 24 anlo laso akechekak ho akesar ahut pen laso nelitum ta chinidundelo lasi la. Akesar pura din kachekak non ove kimi atum ke la non kachingrumji pu laso nelitum kevanlo lasi non abang ke nelitum abang ta mathalo lasi aphrang ateng B Ingti arong dopo pusi nelitum non ta ning chethelo aphrang ateng si dopo pulo non ta lasi chevanglo. Anke lalo, la-an abang ke nelitum la phisar pu akai ke chinidundedetlo he, la-an abang ke. Pini nangtum aphan media atum aphan nangchopha nangkok, nangchopha pen nangtum chevang ajoine suri suri akardom pajirlo. Pini nelitum nangtum aphan nangchopha nangkok abang lapulo. Itum rong alam kedamtang phusar phisar akai ahut abang ke B Ingti along pensi don suri don pharo tame dorapet, thakrapet, chorapet, junrapetlo. Sitame angbong along mate 2000 aningkan pen kedamtang 2023 aningkan abang ke choklimlo, lasi non halaso angbong an abang ke choprek jam asonsi vangbomlo. Sitame halaso ang akai pen ako non ove kimi atum abang ke matha chikirla pensi pini abang ke hako ateng hako amang, hako ateng hako amang B Ingti arong det dorapet nang, thakrapet nang pu alanglitum alam kachepaklang, alangtum aning aklong alam pen laso nangchepaklang, nangchethan nangchimumsi pini abang ke nelitum B Ingti arong, arong barim pusi pu nangkokpo, arong asar ba hoi pen nelitum abang ta alang don 19 arat atum abang ke dengponlo. Lapen kevang nangji a, kevangji apor arni sitame kosonsi rong pen keklem nangji kedam nangji ma. Bikhe ko ke la non la forest reserve aphuthak alam. La non nelitum ke forest along arlo si kedo. Lasi halaso forest arlo si do ajoine ke non abang ke laso forest pen de-reserve laso pinchongji aphan non FRC seng pulo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.